Saya sin palong apa yang sebagai pi sekan di YouTube channel ko jonga bahkan ni kapor ngan batai ban ngan pen EP syapang kini ki minor chord progression. Nani ki kita ki chords ki badon hapo kataka minor scale. Ti ya ka minor scale ngala batai ha ka video ko bladam. Ti kidon lightly natural minor, harmonic minor, but melodic minor. Ti Bynta ngan pen E syapi tang kani ka natural minor shwa but ki chords ki badan hapo kani ka natural minor ya ka harmonic minor but ka melodic minor ngan sa pen E hakawai ka video pan ti la da pin pat tip ka natural minor ti philaban pe ka video ka bang ada plat ti hang tung la batai ya ki minor scale ti Bynta ki chords ki badan hapo ka minor scale but ki progression chord jong ka minor kamut kata kerkomiyat chords kabaide bat ki minor key te ngidon yaki notes A B C D E F G A te kini ki notes kidei jongka natural minor te ki chords ki badan hapo kan natural minor A minor, B diminished, C D minor, E minor, F major, G major, A minor. Ti mentang ini adalah syaka progression ke peningkong. Ke progression ke peningkong kaya A minor, D minor, E minor, poi biang shu A minor. Tinggi pet mentah A minor, D minor, E minor, poi biang shu A minor. Ti kini ke progression ke peningkong. Ketika progression jong A minor, D minor, batu E minor. Tiang ngalap pen E kita number apa ke screen ke jong lah, kelaban pe kita number mah. Tiga tu dari progression ke peningkong. Yo A minor, D minor, E minor, A minor. Di kabaan ke progression yo A minor, B diminish yo E minor, apa A minor. Tak ni kalong A minor, B diminish, tak itu kira progression jong kabaan A minor, B diminish, E minor. Take progression ke balai yo A minor, F major, C major but G major. A minor, F major, ketiga progression ke balai. Tiga pasal buat ngio A minor, G major, F major, G major kan, A minor. Ini term progression A minor, G major. Tang ngio A ngio so F. Ke progression ke basan yo A minor, G, F, but D minor. Tinggal E minor,
G, F, D minor, Bynta, D minor. Tiga nagalong ka nuksa habi debat ka minor chord progression. A minor, D minor, E minor, A minor, D minor, E minor, A minor. A minor, D minor, E minor, take two diki, nuksa mga IP. F major, G, te kitu gilong ki nuksa. Te parlong ngit pila sotho e kato video kabede halor ki minor progression. Te habede but kitu ke harmonic but melodic minor. Te kitu ngan sabatai ko video. But hako video ro ngan sepen e ep kumno ngi peran kami kidiki minor chord progression habangi temjing roi. Te kulish pun parlong but ada pin pat subscribe kini ke channel ko jonga. Agar pat sai sien ba pin subscribe kini ke channel ko jonga. Kadang mangala ban pen mi shushu kum kini ki video. Kulish bun.